Langvoso area along press meet kedo nangkok aputhak labangke solar project alam aputhak si pini press meet doponlo. Lasi kopi pusi pini press meet kedopon nangkok alamthe neli isi pen isi media angno pachini ponpo. Athe nelitum non la Borjan along solar project kebiji along nelitum Men Tisso area alongle 10,000 plus alongle pon-et aphi ta Men Tisso area alongle ta pondet pu council asor chininelang. Laso pen alanglitum council along meeting hangbomlo ave ave. Laso meeting kehang apor sitame nelitum aphan tokjir abirta alo kaprek kaprek along ke palebom sitame nelitum along ke aphongtin council along meeting kedo sitame nelitum aphan birta alo tokjir pen nangpalele. Voiphit sita nelitum angkrak pen birta longdunsi methang hem akam chibikok pen mo itum aphan kesung dokok na pu kematha pen nelitum SGB, GB lapen committee rat atum chepeng pen halaso meeting along chetongdunbomlo. Halaso meeting chetongdunbom pen chinilo solar project a meeting pu chini pen hadak kachethan alam an pini rat along chethan pen chingki chingvai pen rat atum nelitum SGB, GB committee atum aphan abirta nangkipi ke lahenlo, nelitum rat pen ke nanglitum gaonbura atum le chedon sita nelitum ke rat atum ke nelitum alongle binak apot nelitum ke nangtum le chedon ta nelitum rat atum chedon thekthe pusi nelitum aphan nangpachinilo lapen media, social media through pen ta alanglitum pachini ponbomlo. Laso atengsi kedamtang apor ahut ladak nelitum Men Tisso ahavar along ilitum kachinghon-ai akehai Surjo Rongphar MAC alangli ahin pen sitame nelitum along ahavar along nanghumrilo. Halaso nangkahumri ahut alangli ahin pen pulo, nangtum kat anmat pidunde lapji pu abang ke chokche. Lasi nanglitum matha pen nelitum aphan ta nangmatha pon nangji pu along alangli ningje ponlo, dak abang ke nangtum ning kehang ateng, ladak arat aning kehang ateng pensi nangbeng tekangvekpo pu kachechak pensi rat atum ta methang aning kehang alongle an chelongdun laplo pute mesenpo pu chemathasi ajat sitame apor lang pon thu nang, chedon chedonde ke mo apor abang thek pon longpo pu mathasi chonghongbomlo. Laso pen aphi kedamtang apor ahut nelitum aphan ako council pen nelitum separate aphan kachingthur-ai aphan nanghanglo akehai Amarsing Tisso ahem along. Akehai Amarsing Tisso ahem along nelitum aphan to nangtum kachejong ke kodak kodak an kodak anlo pu nang-arjulo sitame nelitum map pen along abang ke kecheng pen kejut klardak alam abang lang thekthe pulo. Sitame neli a-location abang nangthandun-ikbompo, nanglitum kachechini along an ene nanglitum jong-iktha pulo. Laso kejong ateng pen nelitum chepaklang-et aphi 8,000 plus alongle nelitum kachekhangdun dokok. Laso pen aphi alanglitum nelitum aphan nangpachinilo, nelitum council pen ke lapu-an ke chedonde pu abangsi nelitum aphan rat aphan nangthan thurong. Lalo le putangte MAC sir kaningje alam abang ke chekeng namdedetlo. Amatsi rat atum ta laso along abang ke kachedonde angtheksi dokoklo. Laso pen arni kangsam apor nelitum aphan nanghangthulo, nangthanlo, nangtum aphan ke 1,000 alongle anvetlo nangkebeng unji pu along ke nelitum kachedonde aputhak lake kachedonde lethotlo. Lasi halaso apor ahut kenangsot abangphu atum, arpu kedo abangphu atum an sitame signature mate alanglitum amen aridak abang chipikang kedetsi halaso amei abang pajut ponkoklo. Laso pen puthot arni alanglitum council pen press meet dolo, council pen press meet kedo ahut haladak komatmat arong komatmat area si solar project keparlo pon ma pu kejong pon along nelitum Men Tisso area alongle kepon pu alamthe abang ke rat angno paklang ponpedetlo. Laso kepaklang ponpe along ke patumi het nelitum kesung keboi alam chethan lapen aphisi council asor nelitum Men Tisso ahavar aphan nangkanghon kajinso kedo si nangkebeng kanglo pusi nelitum ning chethelo, lapen ning non ta nelitum ning theklonglo. Laso atengsi nanglitum nangkebeng tekang atengsi nelitum ta rat ta chedon sarlo. Laso atengsi nanglitum klem ponpo pusi pini an nelitum ning thelo lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan tame nelitum laso atengsi council atum dam nangpo lapen dampo pu ning thesi nelitum jongjung kematha lapen ning achethe alam abang chepaklang ponlo. Lapen laso along solar project along pini laso nelitum la-an alam pachini-et pen aphi penap pen angbong nelitum Men Tisso ahavar along komatne arong along, komatne alongle along, komatne kemanghu pen ladak kopine akam solar project akam nangkeklem vangdet le putangte komat abangphu si ladak kevang ma, chini pameme abang ke kam klemkle ra. ladak kenangsot abangphu atum aphan arjura, chingki chethan-et pensi ajat asai angdeng ta deng nangji. Nanglitum havar along la akam nangklem bomlo bonta? Nelitum havar along non kedamtang ahut tame, akam nangklem bom. Akam nangklem bom sitame patumi heta nelitum JCB pen alangtum longle ketest tangho. Halaso JCB mata nelitum methang mata chenepdun long. Lasi halaso along ta nelitum ketheng kechok vidunde, lam kangtang pen pudunde. Lasi halaso along abangke alangtum abang chipulo nelitum chininedetlo pusi nangchepekeng amatsi alangtum laso arni laso alam thandet pen alangtum side ington kuang koksi hem abang chedam ikjuilo. Lasi pini arni tok sitame nelitum kethengdun ave, kechokdun ave, lam kangtang pen kipudun ave, athe lam kangsam pen kethan loksi nelitum chepekeng pon bomlang. Lasi neli kadokave Karbi Anglong along akethe keding atum aphan an kachiningri lason henlo, athe longle phelang alam ke abangke thetan ke nanglitum kadokave ta chini iklo. Lasi non apor abang ilitum aron ateng pen klem pon asonte mesenji pusi neli chiningri ponlo. Lasi labangso alam neli ahin pen neliphan rat atum neliphan nangpulo, nangli SDB pensi labangso alam nangli ingho pen klardak alam media angno chepaklangvek nangji. Kali pulotangte nangli ta pine kechokche dodun kok ma pu neliphan nangkasuspect mate nangmatha dokok ajoksi neli ta sai jokje labangso alam pini media angno along klardak alam neli pachini ponlo. Lasi non damtang an angbong ke neli lapuson keklem avelang lapen, nelitum rat lapen council chedon klongkle tik angbong neli jongjung kachedon angthek abangke neli paklangno dakji apot. Lasi prapjin pen rat lapen council alangtum chedon klong alam abang vanvek pen neli havar along mesen met ingsamjin pen kedo longji aphansi neli council atum aphanta chiningri ponlo. Lasi neli lapu-an alam than pensi neli lam thengton pon kok. Ining kehang ateng pen council pen kechedondedetlo ke. Lasi nelitum ington nangpo pu kipu alamthe ke neli mo pen angdeng angdeng pachini ponlaplo. Kopi pusi ington nangpo pu lake neli jongjung amu komane arat, kangtang komane ningje hai pu alam pen le neli kipudam kali. Athe nelitum aron alam langdam-et pen le pudam li putangte akam nang dala pu-an nangkeklemji aron abang chetheklongledet ajoksi ington nangpo pu nelitum kipudam. Arnisi along news karjulong lasi along tharong na parlo pondet po hedi. Kini news arjulong la lasi parlo pondet pulo sita nelitum arat atum kroikre la ta hedi. Gaonbura atum aphan dut bandi laki a kepha kanghu ni pine nelitum rat aphan nangchingvai ave si dun kedun bon council hedi. Sita arat aso aphan nangchingvai ave. Lasi nelitum rat aso atum kroikre lo long tharong arat ke. Nut ho nelitum pen iphi tongke phu tongke pen kedo atim lo, anke nong tong si dam lang along prek ke hedi. Bo pen alangli pu ason ta council ke non he jalang kelong hedi. Laso longle ako ho British sorkar ahut 1912 alam si nelitum arong keseng cheng adim lo, iphi phu atum akai pensi seng adim non konat le kedam lang chitrek lang. Chi-o thekthe lo nelitum ke ladak ke. Long tharong ke hedi. Lasi kini lo nangtum media atum ta kalang lo thanam nang palipo lasi hedi. Long tharong arat ta kroikre nangchedon nangde. Joksi council sor pen dak kap nangklem bom pine don nangklem bom long long ni di chetheklonglo. Nangkeklem chonghu. Nangparju ponpe ai longlo Hemphu a malik a gaonbura ajat nangvangve pen nang na le long nanghutput nanghutput JCB pen hedi. Aphi aphi JCB theklong nelitum. Lasi lason nangpaklem kledet aphan council sor ta pon nangpon nelitum long tharong arat aphan ta. Pen nangchedon nangde nelitum arong ta. Long tharong ta. Ako jongsi nangtum kebi ve council sor bi ve ho Dudu colony bi mo. Ho na Lahorijan ma bang ahem bang arit bang aso along bi dam mo. Nelitum Karbi ahavar, Karbi arat, Karbi arong arong chuki mangdip dang nangkebi. La Karbi aphan nangkeplung long mati. Lake Karbi aphan, non la develop kali Karbi aphan, keplung lo lake. Poisa pen nangkeplung lang ke pen kethek lo. Lasi laso abang chedon nangde long tharong asor arat ta. Jong hen nelitum la chedan ne chedan dut poisa pu pala sentiment nangse lo hedi. Lasi tandang ke lam kangtang pine pun delang. La JCB pen nangkehut atum aphan ta hedi pun delang. Vangri mo nangthi ke nangtum le itum laso project nelitum chedon nangde. Itum ho ningkan pharo pharo kedo adim lo. Harve Jangphong Sarura chek bagan do mane thengpi bagan do hidi do jai do. Lahai along le nangtum dak parlo ban nelitum na lo kedam lang. Itum aphan nangkeplung lo nangtum ke laso, solar project ke. Itum ho inglong adam athai ve inglong abang Kuki dothip, ho Panamana dothip lo. Ho pen ajo adam athai ve lo. Ta thi ta dak lo reng ta dak. Lasi just ta chisong dut pu nelitum ta. Jongsi kam klem lom pulote nelitum plung phone apa ke klempo pulo. Lasi council asor kanghon kangjinso pen Karbi arat atum aphan ilitum borjan chot ke la all Karbi Anglong aphan ta inghon nangji. Keduk arat, keduk arat kelak arat rong asor aphan ke hedi. Lasi laso alam si nelitum nangpachini long athar asor ta. Dei. Arni, lake to dele arni lo, Amarsing Tisso ahem chingvaidet pen, Lake adap chingvailo, chingvaidet pen council along chingvailo, along lalo. Nelitum aphan lerok pen mei chingche aphrangsi attendance ke nangke-en. Si mei chingche aphrang attendance nangke-en abang ke lake nelitum jongjong dam lake alanglitum kadapnat pu tong kam pathalo ne. Mante kopi aphan ni tame signature abang en aphrang rong mei chingche aphrang labang ke nelitum ke project thil lason ke. Signature enlo, penang apor, so phisi, map abang latum kholilo. Map kholilo, hala map chepaklang pulo, chepaklangdunlo. Chepaklang pen penang pu SCB kehai atum kadokave rong arat tame chepaklangdunlo, hadak langlo, tangdet pen, mei tame nelitum penang ason tame amung tame chethankang. Thandet aphi neli lam penang nangji lang pu alam do sitame alanglitum neli lam nangji bom ahut mei kejutlo pu amat hur amat damru. Labang ke lason amei pulote, lason amei pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum ke nelitum aphan mei pado nang, chingki chingvai nang pu aphan nangkehang kali. Lake nelitum nangpamanghu aphan akam si amei si lake nangpharong. Lasi lason abang ke nelitum main Tisso area arat atum ke nelitum chedon thekthe. Lapen halaso map paklanglo pule nelitum main Tisso area arat atum ke chedon kali. Lake nelitum main Tisso area arat atum ke lake chedon thekthe. Lasi neli ahin me klardak alam ke lalo, lasi Amarsing Tisso kehai, lapen Land and Revenue, Land and Board Chairman lake Dorsing Ronghang lo, lapen pu ilitum Borjan EM ake Surjya Rongphar pusitame than paklarlo. Map nangchepaklanglo pule nanglitum kekroilo ma, kekroilo bon pu alam ke nanglitum ichet ta mathari. Lake nelitum ke map paklanglo pule nelitum nangchepaklanglo pule nelitum chedon kali. Nelitum labangso along penang alang deng dolang ke. Lasi nelitum abang ke rat pen karju pen alamthe karju pen nanglok, kaprek kaprek pen nanglok tame nelitum chingki chingvai len dopik lang. Lasi nelitum abang ke nangtum halaso map kelang pen chedonlo bon pu alamthe ke nelitum ke kachedon aphan lake bang dak kali. Lasi nelitum abang ke main Tisso area arat atum abang ke kroikre lang lake. Lake klardak alam si neli ahin me pachinlo. Hello. Third, Vosik achiklo niphai thomkep arni, alanglitum press meet dodet pen puthot arni, alangliphan ne cell phone mane dak phone pen ne phone call lo, chingkilo, chethanlo. Alangliphan karjupon lahelo, nanglitum press meet kedo abang chokchepin lang pusi ne jongdap. Amat alangli abang kopi pulo besop. Alangli nangthaklo, nelitum ke pherangke ke amei kepha ke mesen mensi padoponlo. Te pini ke chokche doma ata asonlo. Nelitum neli jongdamlo, pherangke amei nangtum kepha along ke nelitum main Tisso area ke nanglitum ta patim het ta chinilo, keparlo kethenei adim lo. Sitame main Tisso area aphan ke nangtum mention ponpedet. Lake nelitum aphan abang ke nangbengkangpetlo ma. Nang jongsi nangbengpetlo pote nelitum abang ke main Tisso arat atum ke ining karonglo. Pen nangliphan chorolo pusi alangphan pulo. Sitame alang kopilo nangkethak, bengponpe bes aho pusi alang ako lamvoi chipilo. Amat alangli phone ponchek. Alang. Lasi jongsi alangli bengponpe pu alam kengkilelo pulote lake kopi apotlo main Tisso arat aphan kepamanghupon nang nakoi ke, pamanghupon det ke lake. Nelitum lake chedonde. Athe alanglitum, nelitum 29 arni damlo, haladak pen an chingki chethanlo. Haladak sitame nelitum kachekroikre angthek hadak ke chepaklanglo. Sitame alangtum 30 arni pherangke amei kepha along abang ke alangtum tame main Tisso arat aphan kepanghupon ke nelitum ahin ke chedonde. Chedonde alam ke lalo, jongsi alangtum parlo ponvek pulote alangtum main Tisso arat aphan sitame, main Tisso ahavar tame paklangpon hai nai. Neli karju kangtung, alangli katingni apor ma. Mante main Tisso arat aphan kaphere pon ma. Mante main Tisso arat aphan kapamanghu aphan ma. Lasi alangliphan neli karjungtung lahenlo. Lasi klardak pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Amarsing Tisso klardak pen laso alam within 24 hours mate konta 24 angbong alangli klardak alam pen laso alam chivoi nangji. Lapen than paklar pon nangji. Neli kipu alam milan. Laso Men Tisso area along press meet kehang aphuthak ke asonlo ye. Alangli nelitum havar along GB lapen SGB rong nerkep lapen rong serkep ma kaparlo do. Lasi alanglitum jongjong GB lapen SGB atum chepathekbom nelitum kroikre rong arat atum lapen council asor lam chedonde tik, lam ingsamse tik ke nelitum dak rong arat chedon thekthe. Alanglitum jongsi jongjong chematha pen bangso alam chekroidundet, angthek pidundet pulote nelitum rong throksi rong nerkep arat atum setame la GB lapen SGB atum aphan sodak ingvai ingsai ponji pusi nelitum rat pen abang pachinidun. Kalang. Lasi ko alanglitum ako paningje na. Chok, laso alam aphuthak nelitum la non nelitum ko-an kachingki long an along setame laso solar project aphuthak along arong tin mate area tin setame ilitum gaonbura chedorep, SGB chedorep. Lapu tangte arong tin pen SGB gaonbura chedorep pulote Borjan pen agaonbura ke komatlo pulote neli anu aprek aphan jongdetlo, Surjo Rongphar aphan do. Lasi laso solar project along ke alangli jongsi angsong paledun pen pine aredak chipidunde, kosonte pini arni nelitum laso kesung pen chepajok. Lasi laso aron along ke nelitum la gaonbura lapen la rong throksi no rong nerkep ne ko-an ne nelitum laso alam chingvai aphuthak along setame nelitum isi kroide rat pen ke. Ladak ke nelitum pirek thei laso solar project aphuthak ke. Accha, nanglitum la longle labangso na nanglitum jitu kadukhol hedi, nanglitum pina an ove pen thai po lasi la nanglitum la chipu thegi ma? Lapen ke kopi pisi hala dak kacho-e kachosomlo lahai nangpachinidun ma nanglitum? Non neli methang kachechini pen alamthe abang ke nangkethanpo. Setame neli avi aphrangsi kedo adim binaklo dak ke. Neli po atum arisomar ako punte neli ta avedetlo mati husut ke. Neli po ta piso ene lang pote neli ke avelang. Amatsi hau laso ahut pen setame nangdobom arong binaklo dak ke. Lasi Jangphong Tharve punon arong tin, ahavar tin setame nelitum lason kachesik kachedang do. Lahai nanglitum jitu kacho-e kachosom ansi non abang ke nanglitum chojorbomlo, cholangbomlo lapen ke ali ta chepalong-ibomlo, laso abari si nanglitum pini arni an ke pu parlo ponlaplo pu ya lo ke di. Parlo ponjang. Kelanglo kedamtang kesar atum dobom ahut pen setame bangso adim along kheti bati nempo sok kachoklem pensi pan ne ove ove phurun phurun setame dambomlo ove kethom phli. Lasi nelitum non amat ke ladak sem chotiki lapen nampi chopangjok nelitum sai achoklem aphan kheti bati sok nempo choklem aphan. Lasi labangso nelitum achopangjok aram jongsi nangponpi thulam nelitum konatlo choklem chodam athai dolang. Nelitum aphan ke council asor si rap athak nangki-ur pusonsi nelitum chemathalo. Lapen council asor chini nangji ke alangtum achipupu Karbi Anglong area ko-an ma kethebi council alongle pupu. Council si ahon paphrang ma, Karbi atum si ahon paphranglo, la alanglitum chini nangji. Athe Karbi atum le dak longle phelang nangrai paphrang pre pente non council do-i ma, alanglitum aphan pachari longji ma? Rat atum si alanglitum aphan council chari noi pusi ahem kimpilo, non council charilo, council chari aphi abang ke rat atum aphan kebel kachinek kaholo ason ke nangne. Athe dak ke Karbi atum le rai paphrang pre pulote dak district ta ave, lapen council ta ave, labang alanglitum chini nangji. La-an vel neli lamthe.